Pagi jadi pelari culture tapi malamnya tidur masih ngorok. Padahal pelari culture udah nggak perlu diragukan lagi kebugarannya. Rajin lari juga bisa mengurangi bahkan menghilangkan ngorok saat tidur. Ini karena kualitas tidur lebih meningkat, otot leher juga lebih kuat. Tapi kalau kamu masih aja ngorok padahal kamu seorang pelari culture, jangan-jangan ada bengkak amandel. Soalnya amandel yang membengkak bisa memakan ruang di tenggorokan, menghalangi aliran udara normal untuk bernafas saat tidur, dan terdengarlah ngorok. Kalau kamu punya amandel dan suka tidur ngorok, jangan khawatir. Ada kok cara alami untuk meredakannya. Caranya, cek di profil akun ini ya.